Mon Dieu, je me tiens en ta présence en ce moment sacré. Je ne viens pas à toi par habitude ou par obligation, mais par un besoin profond et urgent de mon âme. Tu es mon refuge et ma forteresse, mais aujourd'hui, Seigneur, je ressens le poids de l'aridité. Le monde extérieur, avec ses exigences et ses bruits, tente de dessécher ma source intérieure, me laissant vulnérable et assoiffée. Je viens à toi en cherchant l'eau vive que toi seul peux offrir. Je reconnais que la véritable intimité avec toi est le seul baume pour mon esprit fatigué. Je ne cherche pas seulement la connaissance sur toi, Père, je cherche ta présence réelle, la profondeur de la relation qui transcende les mots et le temps. Seigneur, tu sais ce que c'est que d'avoir soif. Tu connais les profondeurs de mon cœur qui aspirent à quelque chose de plus pur et de plus éternel que ce que ce monde peut offrir. Il y a en moi une faim que rien de matériel ne peut rassasier, un vide qui ne peut être comblé que par la plénitude de ton esprit. Je désire ton visage, ta voix, la chaleur incomparable de ton approbation. Je ne veux pas seulement survivre, je veux m'épanouir en ta présence. Dans cette quête de profondeur, je trouve essentiel d'avoir un soutien quotidien pour ne pas laisser le bruit du monde étouffer la voix de l'esprit. C'est pourquoi je recommande le chemin de la foi, dévotion numérique 365 jours. C'est un outil précieux, accessible directement sur votre téléphone, qui propose des versets, des réflexions et des prières pour chaque jour de l'année. C'est une manière simple et profonde de maintenir notre constance spirituelle et de nourrir notre âme quotidiennement, nous aidant à transformer chaque journée en une marche plus proche du Créateur. Je m'écrie « Esprit Saint de Dieu, ouvre mes oreilles et illumine mon intelligence. Que ta parole, qui est vie et nourriture, pénètre dans les couches les plus profondes de mon être. » Je me plonge maintenant dans le psaume 42, le chant millénaire de la soif de l'âme, pour que ta vérité me trouve là où je suis, au milieu de mes vallées et de mes montagnes de doute. Que je puisse absorber l'essence de ce cri et en faire ma propre prière. Seigneur, je médite sur les paroles du psalmiste, et elles deviennent mon propre cri en ce jour. Comme une biche soupire après des courants d'eau, ainsi mon âme soupire après toi, ô Dieu. Mon âme a soif de Dieu, du Dieu vivant. Quand pourrais-je entrer et me présenter devant Dieu? Mes larmes sont ma nourriture jour et nuit, car on me dit sans cesse, où est ton Dieu? Je me souviens, ô Dieu, l'âme en pleurs, de la manière dont je marchais avec la foule, la conduisant à la maison de Dieu, avec des chants de joie et de gratitude, au milieu de la multitude en fête. Pourquoi es-tu abattu, mon âme? Pourquoi gémis-tu au-dedans de moi? Espère en Dieu, car je le louerai encore. Il est mon secours et mon Dieu. Mon Père, c'est la confession de mon âme. Je me vois dans cette biche épuisée, cherchant la source de vie. Je reconnais que mon âme a soif de toi. La routine, les distractions et même les batailles spirituelles tentent de voler ma paix et de me faire douter de ta proximité. J'entends les voix du monde, les voix de l'ennemi, murmurant la même question qui tourmentait le psalmiste. Où est ton Dieu? Mais Seigneur, je ne veux pas seulement répondre à ces doutes par des arguments vides. Je veux répondre par l'expérience renouvelée de ta présence. Je veux que ma vie soit la preuve vivante que tu es ici. Je refuse d'accepter l'abattement. Je refuse de permettre aux troubles de dominer mon intérieur. Je déclare en cet instant que mon espérance est fixée en toi. Je te louerai encore. Tu es mon secours et mon Dieu. Je sais que ma soif est en réalité une invitation. C'est ton Esprit Saint qui m'appelle à boire plus profondément à la source inépuisable de ta grâce. Je te demande, Seigneur, qu'au long de ce temps de méditation, tu me conduises au-delà des rivages de la superficialité. Que j'apprenne à transformer ma soif en adoration et mon cri en une confiance inébranlable. J'aspire à un nouveau niveau d'intimité, un lieu où mon esprit repose en sécurité, même quand mon corps et mon esprit sont en lutte. Je te confie, ô Dieu vivant, cette quête. Que chaque mot de ce psaume résonne dans mon cœur comme un rappel que la solution à mon angoisse n'est pas dans le monde, mais dans ton visage. Je me prépare à comprendre la profondeur de mon désir et la merveille de ta réponse. Guide-moi, Seigneur, vers le rocher qui est plus élevé que moi. Je te cherche, je te veux, j'adore. Amen. Mon Père, je réfléchis à la douleur exposée par le psalmiste, une douleur qui devient tangible dans mes propres luttes. Je vois les larmes qui sont devenues une nourriture. Seigneur, je confesse que j'ai aussi eu des jours où la douleur est si constante qu'elle semble être la seule nutrition de mon âme.
Je pleure non seulement à cause de la difficulté de la vie, mais à cause de l'absence ressentie, de la distance perçue. Je sais que tu es présent, mais mon âme, dans sa fragilité humaine, manque de la manifestation palpable de ta gloire. J'aspire à un toucher, un signe indéniable que tu agis en ma faveur. Je me souviens, ô Dieu, des temps de communion intense, des moments de joie dans ta maison, de la certitude inébranlable de ta bonté. Je me rappelle les chants, la foule, le sentiment d'appartenance et de but qui m'enveloppait quand j'étais au centre de ton adoration communautaire. Et ce souvenir, bien que doux, rend le moment présent d'isolement spirituel ou d'aridité encore plus tranchant. Je me demande, pourquoi ces souvenirs me hantent-ils ? Ce n'est pas pour me torturer, mais pour me pousser à chercher à nouveau cette source, à restaurer l'autel qui a été endommagé par la négligence ou par la tempête de la vie. Je comprends, Seigneur, que la soif de l'âme n'est pas un défaut, mais une preuve de ma création pour l'éternité. C'est la preuve que mon esprit n'a pas été fait pour être satisfait par les eaux peu profondes de ce monde. Mais même en sachant cela, la pression extérieure et les voix intérieures tentent de me convaincre du contraire. L'ennemi, et même ma chair incrédule, utilisent cette différence entre le passé de ferveur et le présent de lutte pour me confronter. La question cruelle résonne dans mon esprit, venant de toutes les directions. Où est ton Dieu ? Seigneur, ce n'est pas une question théologique, c'est une attaque directe contre mon identité et ta fidélité. Il ne m'interroge pas sur ton omniprésence, il questionne ton efficacité dans ma vie, la valeur de ma prière et le pouvoir de ma foi. Ils veulent que j'abandonne la recherche de l'intimité et que je me contente d'une religiosité vide. Je te prie, Père, donne-moi la grâce de répondre à cette provocation, non par des paroles défensives, mais par le calme de celui qui sait que la réponse est forgée dans le feu de l'épreuve. Aide-moi à comprendre que tu n'es pas un Dieu de moments passagers, mais le Dieu de toute l'éternité, qui soutient ma vie, même dans le silence. Que ma patience soit mon témoin que tu es fidèle. Voici la bataille la plus cruciale, Seigneur, la lutte interne. Le psalmiste, dans un acte de profonde conscience spirituelle, s'interroge lui-même. « Pourquoi es-tu abattu, mon âme ? Pourquoi gémis-tu au-dedans de moi ?» C'est la voix de la foi confrontant la voix de l'émotion. Mon esprit, qui est né de toi, confronte mon âme, qui est influencée par les circonstances, les nouvelles, les pertes et les peurs. Je reconnais que l'abattement n'est pas ta volonté, mais une réaction humaine à la pression. Le trouble est le résultat du fait que j'ai permis aux circonstances de dicter ma réalité, au lieu de ta parole. Je dois apprendre à me prêcher la vérité à moi-même. Je ne peux pas attendre de ressentir d'abord pour croire ensuite. Je dois croire d'abord pour ressentir ensuite la paix qui surpasse toute intelligence. La discipline de gouverner l'âme est la clé de la victoire dans le désert. Je te donne l'autorité pour m'enseigner à dominer mes propres sentiments, à placer mes pieds sur le rocher de la vérité et à ne pas être emporté par les sables mouvants de l'anxiété. Mon Dieu, enseigne-moi à être le berger de ma propre âme, à dire la vérité de l'Évangile à mon cœur découragé. Alors, je répète l'ordre du psalmiste à ma propre âme, un ordre qui doit être exécuté avec urgence et foi. Espère en Dieu. Seigneur, je comprends que le verbe espérer dans ce contexte biblique n'est pas de la passivité. Ce n'est pas croiser les bras et attendre le miracle sans effort. C'est une attente active, une ancre jetée fermement dans le futur de ta promesse, tandis que le présent est vécu dans l'obéissance. C'est avoir confiance que la délivrance viendra, que la joie sera restaurée et que ton temps est parfait. J'espère en toi, parce que tu es mon salut, mon secours visible et invisible. J'espère en toi parce que ta parole dit que ceux qui espèrent en l'Éternel renouvellent leur force. Je choisis de fixer mes pieds sur le rocher de ta fidélité, même si les vagues du doute et du découragement continuent de frapper mon bateau. Mon espérance n'est pas basée sur le changement de mes circonstances, mais sur l'immuabilité de ton caractère. Tu es le même hier, aujourd'hui et éternellement. Si tu as été le Dieu de mes parents, tu es le Dieu pour moi. Je te demande, Esprit Saint, enseigne-moi à transformer ma tristesse en carburant pour la prière. Que ma soif ne me mène pas au désespoir, mais plutôt à un approfondissement de la discipline de la recherche. Que j'utilise le souvenir de ta bonté passée comme un pont vers la foi en ton pouvoir présent. Je veux que mon âme apprenne la leçon du désert, que la véritable satisfaction n'est pas dans l'avoir, mais dans le fait d'être aimé de toi. Je me prépare maintenant, Seigneur, pour la prochaine étape de ce psaume, où la plainte se transforme en conviction et l'obscurité cède la place à la lumière de ton visage. Je te remets mon impatience, ma peur et mes doutes. J'espère en toi. Je te louerai, mon secours et mon Dieu.
Je lève la bannière de la foi sur le champ de bataille de mon âme, et je déclare que malgré la douleur momentanée, la victoire est certaine, parce que tu es mon Rédempteur. Amen. Mon Dieu, je ressens la pression de la lutte interne que le psalmiste décrit. L'âme, bien qu'ordonnée d'espérer, se sent encore abattue, et je le comprends profondément. Mon espérance est une encre invisible, mais la tempête est bien réelle. C'est à ce point de tension, entre la foi que je professe et le sentiment qui me domine, que le psalmiste se tourne vers le souvenir. Il dit « Mon Dieu, mon âme est abattue au-dedans de moi. Aussi c'est à toi que je pense, du pays du Jourdain, de l'Hermon, de la montagne de Mitière. » Seigneur, enseigne-moi à faire ce voyage de mémoire. Ces lieux mentionnés n'étaient pas des centres d'adoration faciles, c'étaient des régions d'exil, de difficultés, de frontières. Le psalmiste se trouvait dans un lieu géographiquement éloigné du temple, le centre de ta présence manifeste. Je me trouve aussi, parfois, loin du temple de ta paix, perdu dans les frontières de ma propre anxiété et de ma peur. Je te prie, Père, que mon abattement ne me paralyse pas, mais me force à me souvenir. Que je me souvienne de toi, non seulement dans les moments de gloire au sommet de la montagne, mais surtout dans les vallées sombres. Je rappelle à ma mémoire mes propres terres du Jourdain, les moments où j'ai été forcée de traverser des rivières d'incertitude. Je me souviens de mes montagnes de Mitser, les sommets les plus bas et les plus humbles où ton aide est arrivée de manière inattendue. Aide-moi à comprendre que ta fidélité n'est pas conditionnée par mon confort. Tu es Dieu dans la splendeur de Jérusalem, et tu es Dieu dans le désert de mon âme. Que le souvenir de tes œuvres passées devienne la certitude inébranlable de ton soin présent. Je médite, Seigneur, sur l'image terrible et en même temps majestueuse du verset suivant. Un abîme appelle un autre abîme au bruit de tes cataractes. Toutes tes ondes et tous tes flots passent sur moi. Mon Dieu, je confesse qu'il y a des moments où la vie me semble un puits sans fond, où un problème s'ajoute à un autre, où la tristesse attire plus de tristesse et où la sensation de noyade est réelle. Les cataractes de la vie avec leur bruit assourdissant semblent me tirer vers le bas. Je ressens tes ondes et tes flots, les épreuves qui viennent en succession implacable, passant sur ma tête. En ce moment d'honnêteté brutale, je réalise quelque chose d'essentiel. Le psalmiste ne dit pas que l'ennemi a envoyé les ondes, ni que le chaos les a générées. Il déclare qu'elles sont tes ondes et tes flots. C'est la souveraineté. C'est une consolation, bien que paradoxale. Seigneur, si les ondes qui me frappent sont sous ton commandement, alors elles ont une limite. Si tes mains contrôlent les cataractes, tu peux me soutenir au milieu de leur bruit. Je te remets mon sentiment de perte de contrôle. J'arrête de lutter contre l'eau et je commence à faire confiance au maître des eaux. Je sais que tu ne me noises pas, tu me purifies. Tu m'apprends à nager en eau profonde, là où ma dépendance envers toi est absolue. Je te prie, Père, que chaque abîme qui s'ouvre devant moi ne me mène pas à l'effroi, mais à la conviction que ton pouvoir est encore plus grand que ma chute, que je trouve le rocher, qui est Christ, même sous la surface des eaux turbulentes. Mais béni soit ton nom, l'obscurité ne prévaut pas. Le psalmiste ne se permet pas de rester dans l'abîme. Il se lève et déclare une vérité qui transforme sa nuit. Le jour, l'Éternel m'accordait sa grâce. La nuit, son chant était avec moi, une prière au Dieu de ma vie. Ce mot « cependant » ou « pourtant » est le tournant de la foi. C'est la décision consciente que, malgré la dévastation des ondes, ta grâce est plus puissante. Je saisis cette promesse, Seigneur. Le jour, j'appelle ton ordre de bonté. Je ne demande pas ta bonté comme une faveur incertaine, mais comme un décret souverain sur mon existence. Que ta hesed, ton alliance d'amour, ta miséricorde inébranlable, soit la boussole qui oriente chacun de mes pas, chacune de mes décisions. Que je vois ta main agir en ma faveur, même dans les petites choses, confirmant que tu es le Dieu qui accomplit ses promesses. Et la nuit, Seigneur, j'aspire à ton chant. La nuit, temps de vulnérabilité, de peurs accrues et de silence oppressant, doit être remplie par la mélodie de ta présence. Je te demande la grâce de transformer mon gémissement en mélodie, mon anxiété en adoration. Que le chant de la nuit soit la prière la plus profonde, celle qui naît de la confiance et non de l'euphorie. Le chant de la nuit n'est pas sur ce que je ressens, mais sur qui tu es. C'est la capacité de te louer quand le monde dort et que mon cœur est éveillé dans la solitude. C'est la preuve que l'intimité avec toi ne dépend pas de la lumière du jour ou de la compagnie humaine, mais de la présence constante de ton esprit. Je déclare en cet instant que tu es le Dieu de ma vie. Tu n'es pas seulement le Dieu de mon salut futur ou le Dieu de mes ancêtres. Tu es le Dieu de mon présent, celui qui soutient mon souffle, l'auteur de mon histoire. Seigneur, le psalmiste revient ensuite à la provocation,
mais maintenant avec une nouvelle autorité, car il a trouvé son champ dans l'obscurité. Je dis à Dieu, mon rocher, pourquoi m'as-tu oublié? Pourquoi dois-je marcher dans la tristesse, sous l'oppression de l'ennemi? Je te demande pardon, Père, pour les fois où ma douleur me pousse à douter de ta mémoire. Je sais que tu n'oublies pas. L'oubli est une limitation humaine, pas divine, mais la douleur me fait me sentir oubliée. Je t'apporte cette question avec l'honnêteté d'un fils qui a confiance que son père comprendra son cri. Aide-moi à transformer cette question, pourquoi m'as-tu oublié, en un acte de foi. Au lieu de m'éloigner, je cours vers toi, mon rocher. Tu es la seule fondation sûre. Si je me sens errée, c'est parce que mes yeux se sont détournés de toi. Si je suis oppressée, c'est parce que j'ai permis à la voix de l'ennemi d'avoir plus de poids que ta parole. Donne-moi le courage de confronter mon sentiment d'abandon, non pour justifier mon découragement, mais pour réaffirmer ton immuabilité. Tu ne m'as pas oublié, et la preuve en est que je suis encore ici, criant vers toi. Ma soif est ta miséricorde en action, me tirant vers la source. Je vois la douleur physique et émotionnelle du psalmiste. Mes os se brisent quand mes persécuteurs m'outragent, en me disant sans cesse « Où est ton Dieu ?» Seigneur, la moquerie est une blessure profonde. Ce n'est pas seulement la critique, c'est le mépris qui tente de miner ma foi publiquement. C'est la pression d'avoir à justifier ma croyance au milieu de la souffrance. Je ressens le poids de la responsabilité de représenter ton nom, et quand je suis attaquée, je sens que ton honneur est en jeu. Je te prie, fortifie mes os, c'est-à-dire mon noyau intérieur, ma conviction. Que la moquerie du monde ne me fasse pas reculer, mais me pousse à chercher ton visage avec plus de ferveur. Que ma réponse à la question « Où est ton Dieu ?» ne vienne pas d'une défense intellectuelle, mais d'une manifestation de ta puissance et de ta paix dans ma vie. Je refuse de permettre à la douleur de devenir mon identité. Je suis à toi, et mon identité est en Christ. Et ainsi, je reviens au refrain, la discipline de l'âme, la prédication interne, qui est la clé de la victoire sur l'abattement. Je parle à nouveau à mon propre cœur. Pourquoi es-tu abattu, mon âme? Pourquoi gémis-tu au-dedans de moi? Espère en Dieu, car je le louerai encore. Il est mon secours et mon Dieu. J'intériorise cette vérité, Père. Mon âme a besoin d'être conduite par moi-même, sous la direction de ton esprit. Je ne peux pas attendre que le monde m'encourage. Je dois m'encourager dans ta vérité. Je choisis l'espérance active. Je choisis la louange future. Je choisis les souvenirs de ton secours. Je te demande, Esprit Saint, que cette répétition ne soit pas vide, mais qu'elle grave dans mon esprit la certitude que la tristesse est temporaire, mais que ta fidélité est éternelle. Que j'apprenne à louer non pas après la libération, mais pendant l'épreuve, car la louange est le langage de la foi qui anticipe la victoire. Je me lève, Seigneur, des eaux écrasantes, je me fixe sur ton rocher, j'ordonne à mon âme d'espérer. Tu es mon secours et mon Dieu. Je te cherche, je t'adore, et je sais que ma soif sera étanchée dans la plénitude de ta présence. Amen. Mon Dieu, le psaume 42 m'enseigne que l'intimité ne se construit pas en l'absence de problèmes, mais dans leur traversée. La véritable profondeur de relation avec toi est révélée quand ton amour se manifeste comme le seul refuge sûr au milieu des tempêtes. Je te remercie de me permettre de crier avec cette honnêteté brutale, en exposant ma douleur et mon doute. Je reconnais que la soif de mon âme, qui a commencé comme une plainte, se transforme en un puissant moteur de recherche. Ma recherche de toi ne peut être superficielle. Je ne peux me contenter de miettes quand tu offres le banquet de ta présence. Je te prie, Père, de me donner la discipline de transformer mon anxiété en prière persistante, que je n'abandonne pas quand le silence semble plus fort que ta voix. Aide-moi à comprendre que ton chant de bonté, qui vient la nuit, est souvent un chant de foi qui doit être chanté d'abord par moi, avant d'être entendu par mon cœur. C'est la mélodie de la vérité qui fait taire le bruit de la peur. Je m'engage, Seigneur, à faire de ta parole ma boussole et ma nourriture. Je ne serai plus emportée par le tourbillon de mes émotions. Je prêche à mon âme, Dieu est bon, il est fidèle, il est ici. Ta vérité est la seule réalité immuable. Je déclare que ma vie ne sera pas définie par ta douleur, mais par ta gloire. Je refuse de permettre à la moquerie de l'ennemi ou à la critique du monde de me voler la joie de mon salut. Je suis la biche qui a trouvé la source, et même si le chemin vers elle est ardu, je continuerai à courir dans ta direction. Que ma vie soit un témoignage indéniable que le Dieu que je sers est un Dieu vivant, un Dieu qui sauve, un Dieu qui restaure.
Que ma patience dans l'attente soit un acte d'adoration et que ma confiance inébranlable soit la réponse la plus éloquente à la question « Où est ton Dieu ?» Il est ici, au centre de mon cœur, soutenant ma vie. Je te demande, Seigneur, de me donner la grâce de vivre chaque jour avec la conviction que tu es mon secours. Que mon âme, bien qu'abattue, se lève et se revête de l'armure de la foi. Je vais te louer, non seulement dans le futur, mais maintenant, dans le présent, car la louange est le pont entre ma douleur et ta victoire. Je te remets toute ma soif, tout mon désir. Que tu sois ma seule et éternelle satisfaction. Je t'aime, mon Dieu, mon rocher, mon sauveur, mon tout. Amen. Mon Dieu, le voyage à travers le psaume 42 me laisse profondément transformée. Je ne suis plus l'homme ou la femme qui a commencé cette prière, ressentant seulement l'aridité. Maintenant, je suis celui qui a appris à confronter sa propre âme avec la vérité non négociable de ta parole. J'ai compris que l'abattement n'est pas la fin de l'histoire, mais le point de départ d'une louange plus profonde. Une louange qui coûte, mais qui vaut l'éternité. Je te remercie, Père, parce que tu m'as permis de voir que ma soif est en réalité ta main qui me tire. Le désir de ta présence est la preuve que ton esprit habite en moi, et que le monde ne pourra jamais me satisfaire pleinement. J'accepte le prix de la profondeur. J'accepte que l'intimité avec toi exige que je traverse les vallées et affronte les cataractes, sachant qu'elles sont tiennes et que tu les contrôles. Seigneur Jésus, tu es l'eau vive que je cherche. Tu es l'accomplissement de toute la soif décrite dans ce psaume. Quand le psalmiste s'écriait « Quand pourrais-je entrer et me présenter devant Dieu ?» il réclamait la réalité que je vis aujourd'hui, par la voie nouvelle et vivante que tu as ouverte à travers ton sacrifice. Je n'ai plus besoin d'un temple physique pour trouver ton visage. Ton visage me trouve dans le sanctuaire de mon cœur, purifié par ton sang. Je reçois en cet instant l'onction pour être un berger de ma propre âme. Je ne serai pas gouverné par mon humeur, ni par l'opinion de mes adversaires. J'assume l'autorité qui m'a été donnée en Christ pour ordonner à mon âme de se calmer, de se souvenir et d'espérer. Je rejette tout esprit de trouble et d'anxiété qui tente de me convaincre que je suis seul ou oublié. Père, je te demande que ton chant de la nuit devienne la bande sonore de ma vie, que la louange soit mon bouclier contre le mépris et ma force contre le découragement, que je puisse chanter ta fidélité même quand mes yeux humains ne voient pas la solution, que ma foi soit assez bruyante pour étouffer le fracas des cataractes de la vie. Je te rends grâce car tu es le Dieu qui utilise le désert pour nous apprendre à boire au rocher. Tu es le Dieu qui utilise l'exil pour nous faire apprécier la maison. Tu es le Dieu qui transforme l'alarme en semence de joie. Mon Dieu, je sors de ce moment de prière avec une conviction renouvelée. Je sais que ma soif n'est pas un signe de faiblesse, mais un appel à l'aventure de la foi. Je choisis la profondeur, je choisis la vérité, je choisis toi. Je te louerai, ô Dieu, mon secours visible et mon salut éternel. Que ma vie entière soit une réponse continue et passionnée à ton invitation à l'intimité. Je scelle cette prière et cette étude par la puissance de ton Esprit Saint. Amen.